Jangan jet, dasar makipaan, jangan jet. Lah, aduh. Adi lebihan. Ini empak kepak. Coba. Menang. Adengan. Nih, kejam. Ini ibu. Dah, dah, buka. Wah, Sarudin. Uras, Sarudin. Uras. Siap, siap. Oh. Nen. Kelemah ini kan terus. Pun. Terus, dija negak Bapak. Kosong. Hidangan Pak Ngah. Wih, ternyata rame luar biasa. Punapi gatra semeton titiang sareng sami, becik? Aduh, sing nyak semangat. Punapi gatra sareng sami, becik? Pun ngajeng pi durung? Durung ngajeng. Nggih, nika wénten keris durusang. Maksudnya cingakin luar biasa. Bindan bin ada acara pameran logam dan mesin apa nih? Peninget rahina Tumpek Landep. Suksma, Bu Aji Rai Mantra, dan luar biasa. Program begitu luar biasa dari Pemkab atau pemerintah Kota Denpasar begitu luar biasa. Tepuk tangan untuk pemerintah luar biasa. Ya. Asal bang orang Denpasar tiang nak iri, napi mawinan Denpasar maju, Denpasar hebat, sing cara jumah tiang di Bangli. Ampura niki tiang curhat, tiang uling Bangli. Asal orang Bangli tiang nak iri, Bangli paling lacur di Bali, pasih sing lah. Jadi makanya Denpasar maju karena pantai, laut adalah sumber kehidupan. Bedik-bedik gaéna apa maju. Denpasar ngelah pantai, Pantai Sanur maju. Gianyar Pantai Lebih maju. Klungkung Batu Kelotok. Karangasem Candi Dasa. Bangli napi terkenal? Rumah sakit jiwa terkenal. Tur ngelah besik di Bangli, apa sing ada kebanggaan? Semeton titiang sareng sami sané sampun lédang nonton pasti bingung nyén ini pragina tumén ngenah bungut cara buaya. Adan titiang I Madé Blauk Andi Galau. Blauk nika wénten artiné blauk, blauk ka, bla belajar, u untuk, ka kesuksesan. Belajarlah untuk meraih kesuksesan, kéto artiné. Sampura nih tepuk tangan ragu-ragu niki ngerti. Oh, dan nggih, tiang blauk, tiang asli saking Bangli, tiang kos ring Batubulan, kawitan Batu Madeg, hobi batu akik, bungut batu kancing. Asal bang orang Bangli, sira tan uning Bangli nak mula seken. Makané liu nak orang makin pragina liu, dharma wacana liu, motivator liu. Ada pabalih tiang besik di TV. Mari kita tertawa, tertawa itu sehat, kasal ba kedék, koné pasti seger, kasal ba kedék pasti sehat. Ampunang kukurin nika 100% nguluk-nguluk. Jumah tiang di Bangli siu nak kedék. Sing ada lemah seger nang besik tu. Kunyang lemah butuh tu. Tepuk tiang mau penonton nak liunan ibu-ibu, liunan cewek-cewek, kasal nolih tiang ibu-ibu, tiang inget ajak mémén tiang jumah. Mémén tiang jumah umurnya 60 tahun, gayané 25 tahun. Mémén tiang. Latihan rejang renteng 3 bulan sing bisa-bisa. Ka pura sing latihan, kasal mémén tiang ka pura besik nuturang kabaya. Biar tiang uling désa, mémén tiang mapayas serba mahal. Kabaya Prancis 1,5. Kemenag 800, sandal popit sama selai. Ka salon di Korblah. Meli canang 4-5 tali mahal. Apa nusa tu? Adin tiang masih ampura niki tiang curhat gedé, tiang ngelah adi cewek tamat SMA mangkin kuliah salah satu perguruan tinggi di Denpasar. Ngekos di Badung. Sekak nawang bumi Badung mulih ka Bangli. Maturan ka Pura Dalem payas adin tiangé cara naga banda. Bajuné bawak cara patung DGWK sing pragat pidan tu. Mauné baju ka pura coba pikir. Kamené bawak, pané ngenah sibak. Bokné barak, mesemir. Bongné barak, tunangané bapak. Namun pupur bas tebel, warna mua ajak warna batis melainan. Warna muané putih, warna batis biru dongker. Nak sampun umum dija-dija gumi kita pangenah ya sugih, pangenah ya mewah. Ingat orang pintar mengatakan, jangan malu kelihatan miskin, malulah ketika kita berpura-pura kaya. Dan paling seken. Angkatnya tiang, dia lagu nabi, duduk, duduk, mai, duduk. Gamelan. Angklung gamelan. Nying, nying. Oh, dalan gong bekimang gamblung gamelan. Adi seken tabuh menék bia né. Ada pragina malaib, ba gamelan sing ngigel né, bedik ada malaib. Ba ada tabuh nak khusus untuk ci, ada tabuh ci pesu, ci gamelan ngigel pesu. Tabuh apa to? Ané mara to? Tabuh angklung. Tabuh angklung? Yén tabuh angklung, tabuh apa to? Tabuh bangké. Aduh, bangké ngigel kéné. Sing ya bangké ngigel, artinya kerjasama yang baik, ada penonton ramé, ada penabuh magamelan, ci awak pragina ngigel. Ada tabuh? Pragina ngigel. Ngigel. Uli pidan suba. Uli pidan. Kéto. Kerjasama. Baik. Sing kerjasama bertentangan. Tentangan engkén? Karan ba angklung ngléklék igelang ibuné. Ke Bangli kan kirim ke 87. 87? Orang gila. Sing ya kita kerjasama, ada tabuh sing ngigel, bedik lah kadin dija sing ngigel, daerah seni, daerah maju. Dija? Ni Denpasar. Denpasar. Daerah maju. Ada tabuh sing ngigelang ibuné bedik. Ada jeg paksan ci, cang orang sing ngigel dia. Anda manusia, saya pun juga manusia doang. Wujud Anda dengan saya sama. Pemikiran, latar belakang, semua berbeda. Jangan dipaksakan kehendak seorang. Ya, mara tabuh ngigel, yén cang uli pidan dadi pragina. Mungkin yang tabuh sing ngigel. Oh, cik. Nah, penabuh. Anak tamatan asli Kohar, ISI, jangan tersinggung. Jelema di telung ngenah. Mara pragina tuung léklék angklung ngadakan pangéngalan bangké. Sing ya kita udah kerja sama, ada penabuh ngigel, bedik ci bungut uling pidan sing ngigel. Pragina apa pesu sing ngigel? Pragina apa? Apa? Drama gong. Bali masih tetap kental dengan drama gong. Oh, iya. Itu enak kencang. Oh, yén drama gong sing mesti ngigel. Yén drama gong sing mesti ngigel. Biar ada tabuh. Biar ada tabuh. Modelnya kayak gitu. Modelnya. Contoh. Cang pesu. Nah. Neno, no, neno, tak dong, sutang, tak, tak, tak. Nah, kan itu dané, titiang drama gong. Simpel mainan. Sing cereci, wah, wah, Nasarudin. Eh, pergi ne bangsat, ibu. Ci lemah awak, ci. Jangan ada ci ngigel lemah lengah awak tumén, ci maya apa petan, ci? Lemah awak kasar, ci ngomong lemah beler. Apa lagi? Awak tumén, ci maya melang ngomong apa dengkak-dengkik, ci lemah awak. Oh, cang tumén. Tumén. Ngatur kén penonton. Ngatur kén. Siapa yang tumben, saya apa Anda? Nih, Bu. Perlusan nih. Jeng ijokang megaé nih, nih celingan nih. Nggih. Jeng ngaé keturunan panak utang to. Panak utang nggih. Ini orang tuanya. Nih. Oh, dia ada di panitia. Anaknya ada di sana. Orang tuanya tidak ada. Bah. Tolong orang tua ada dua. Sia bulan ngaé ijok ngléklék kutang, wéh. Jangan berbicara apa adanya belak-belakan. Adi kéto ci carané ngorin melang pang luung berita anak ilang gitu bungut. Nah, cai ngomong. Berita anak ilang sira madué kapatutané durus rereh ring setan panitia gitu bungut. Oh, gitu. 9 bulan ngléklék. Bener. Bu ngéké. Nggih, para bapak, ibu, tolong datang ke Museum Bali bersama anak. Hah? Dini jang-jang Museum Bali. Hah? Dini. Artinya datang ke sini. Oh. Tapi jangan lupa ikut dengan anak, tolong ingatkan. Jangan happy berduaan tapi lupa dengan keturunan, memberikan tempat wujud untuk menuju ke kemu. Uling ija man bahasa kekemu. Bungut cini pangsakan tuh naik itu. Awak tumben mai mara orang cecang tumben ci tumben melang ngomong apa yang ci sai mai. Ya, jadi orang tumben. Nah, engkén. Yén cang tiap tahun PKB. Ini cang jalan ngekat di hub center. Oh, majalan. Majalan. Begitu ben di daerah-daerah. Nah, daerah, pokoknya Denpasar, Hah? Badung, Bali, Cekusut, Kredak, cang. Oh, idah-idah apa ci, Dai? Idah-idah. Oh, kemudian idah-idah ada melali apa engkén? Apa melali pantat di mana melali? Mana engkén? Drama gong. Oh, nika drama. Beda dong, cak. Aduh, masyarakat nih, Engkén. Yang ngalih drama gong, Hah? Sing ngidang cara jani, 1 minggu, 3 hari, Man? 4 bulan, 6 bulan, mara man drama. Oh, yén sing gitu? Sing man? Ada bisa gitu tuh? Paling laris. Oh. Jangan takon kinci. Engkén. Kalendernya bulan kudu bisi tanggal. Oh, biasa 30, 31, umum tuh. Biasa. 30, 31. Robah. Robah enggak sih? 35, 40, jangin. Ada gitu? Cang ping sasur, ping 40, cang ngidang yol. Ah, bulan. Menghibur masyarakat. Banyak kedék. Hah? Sentaén madam cuma. Ora nancangé nyék ada nyangkutin. Cang ngomong apa adanya. Oh, karena bos lais drama. Lais. Oh, berarti cang ngerti, Ruci, sai ke Denpasar sing orang tumben, berarti dramané pidan lais. Lais. Sing ada ngalang. Sing ada ngalang. Pidan. Ada paling hebat. Pidan. Masyarakat bau nih. Drama gong. Oh? Lais. Lais. Pidan. Benar. Menjani. Sing ada ngupah. Aduh, nyakit hati sih. Sing tadi nyakit pemain drama. Sing nyakit hati, cai bes mau di peragina drama, makanya sing ada ngupah drama gong. Lén bobo main aja liu, lén kelemah, mesti mahal, nyuruh sing ngupah. Nih, apa pedan ci? Sing beli ngomong tuh. Ibu kenyataan. Ini orang si paling mahal. Drama gong. Sing ada drama gong mahal. Men, yén sing mula mahal, ada sing ngupah drama. Tanggal sing ngupah. Engkén. Penonton. Hah? Ané ada pada malam hari ini. Hah? Nyén dedemen ino pemain dramané. Hah? Ané seneng ino. Ané seneng ino. Makacang suba berangkat. Pemain drama gong. Benar. Cang nak matakon seken, cang cenik muni nak demen malih drama, cang. Cang ngomong apa adanya. Yudana, Putra Denpasar. Raja Gila. Uli Ubung tuh. Uli Ubung. Mokoh, mokoh. Aduh. DPR. DPR apa? Dalam Puri. Nak ngudiang itu tuh? Mati. Kalau itu DPR wakil rakyat. Oh, iya, udah mati tuh. Mati. Aduh, numpung tuh. Oh. Putra Badung. I Gangsar ajak I Gingsir jak dulu. Oh, pelawak. Gingsir malunan. Gangsar nyusul. Nyusul. Kedua-duanya MPR. MPR apa? Merajapati. Ngudiang itu? Mati. Pada MPR kan itu wakil rakyat. Seniman drama gong Gianyar. Mokoh majambul papurit sangi. Dadap, dadap. Dadap. Oh. Mah, MPR sing. DPR. DPR sing. Men ijo. Konden makedatan. Hah? Nu kambang di Goa Lawah. Nah, engken. Mati. Oh, di dadap mati tuh. Benar. Ini Sukawati tuh. Oh. Nyaman sih uli Bangli. Nyén? Dolar. Di Dolar. Benegakin R3. R3. Bemelinggih rong telu. Oh, berarti main drama pokoknya pemain drama. Hah? Nyén demen ken masyarakat. Hah? Makejang magerudukan ke dalam puri, saling peliwak. Apa kadén alih kemu kadén. Cang matakon seken ci kemu pesaut ci lemu. Cang apa adanya berbicara. I Udana. Mati. Gangsar ajak I Gingsir. Mati. I Dadap. Masih mati. I Dolar. Mati. Konyang mati lho. Men ci benar mati. Mumpung Pak rainan ci nak sing ningeh berita terkini di dalam puri jani nak ngaé drama gong. Nak konyang di dalam puri bengelah pasangan tetap. I Gangsar pasangané I Gingsir boditu. I Dadap pasangané I Kiul boditu. I Dolar pasangané I Petruk. I Dolar bengong dalam puri karena sing ada ajak ngigel. Pang payu jani I Dolar ngigel, mu jani berangkat. Mumpung ada dua seluung. Angklung bo latihan nying nying. Ijo. Dalam puri. Dalam puri. Bang lucang mengikuti sarasehan. Bosan pragat. Hah? Bincang-bincang sarasehan untuk budaya Bali ini. Be sukses. Be pragat, cang nyak ke dalam puri ngudiang sing. Ngawagang. Ring Ida danen titiang sane nonton wengine mangkin. Ledangan. Cicing ibu nih. Adi nak nyone ora dicicing. Kengken aja sebut dia bener. Aduh, ngomong dan lali, lali. Truk. Ci aman suling, aman ngeling, nak mata posisi cungjang bungut posisi. Sing ada ganyel. Matur Bang Sekan. Lanjut suling ya. Jering-jering belun kalong. Inggih nawagang titiang, ring Ida danen titiang. Semeton Bali sane seneng ring drama gong. Menawi wenten laksanan titiang, atur titiang sah sauh. Wantah mangkin mantan kacunduk matemu wirasa ring titiang. Sampun puput sarasehan puniki, titiang pacang berangkat. Oh, nyak ci mati to. Kemudian sing. Men? Bang sing paling atman cange barengin ke mumi. Ah! Ci lemah bener, ngujang cang aja ci mati, ci mati, mati. Kena timpal ci ni konyang itu. Yen cang kemu nyen tawang cang. Lemah bener. Oh. Timpal ci ni konyang itu. Timpal cang itu. Benar. Sing dah, yen cang mati, sing dadi majakan. Sing ci mati-mati, ken. Yen cai, awak truna, gede bayune. Mula. Melah ngomong nah. Ya anggap ci gampang, sepele masyarakat Denpasar. Ngomongang, weh, mati itu majakan. Mara tua kengken. Mati ya. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin, apa? Anda generasi muda, generasi penerus bagi orang tua. Oh, pang sing dengli gading, pejalan kini nganginang, ngawanang, anang anjo. Yén ada anak tua, cabat éno. Sing misi men kena cainé. Kéngkén, pang bebasan ngemah narkoba. Benyah Bali né kéngkén, peta kén cai. Kruna adat Bali, adat Bali, ngledek mertua matiang. Karena berjalan ke depan generasi penerus tanpa bimbingan orang tua. Amburadul, buktikan kata-kata saya. Yang ngomong apa adanya.